Duarbagori Rong Asar Amei pen kechengsi angdeng Traditional Village Council aseke kipipon. Karbi akhei methang chari chalom ajakong kachepangtangji lapen mesen pen rong rup kachejaji aphan Chief Judicial Magistrate along Advocate klembom atum pen seke kipipon. Aru niphai 13 Bhomti Arni Cultural Complex Rongmarjong Dolamara along Duarbagori Rong Asar Amei pen seke kipipon ajai mek along Sar Gobin Teron meiphu Duarbagori Rong Asar Amei lapen Sar Davidson Terang chunbang pen ajok aluhi sarpo Advocate Sarthe Ronghi, Advocate DS Lekthe, Advocate Salvation Timung lapen Advocate Jiwan Bey atum aphan kapachinipon ahut Karbi poho pen archopon. Bangso amei along aluhi atum pen lamthe kethanpon, Salvation Timung alangli pen lamthe kejaipon ahut, Meghalaya alongri along rong asar atum longle kacheraikom asonsi Karbi Anglong arlo arong asar atum seta charlidun nangji. Atheke Meghalaya along ke inglong aso atum amen pensi kaprek general caste atum ta longle a-list enlongchotji. Jiwan Bey alangli pen kaningjepon ke Karbi akhei jongsi chari chalon ajakong ingtang nangji pulote kaprek adet pen kevang kebe keche atum aphan longle kepek lapen voter ID kaselamji aphan SGB pen NOC kipi ington nangji. DS Lekthe alangli pen kaningjepon ke 1954 to 2023 ansi Sixth Schedule to the Constitution of India alothui along ketok paragraph 4, sub paragraph 4 along inglong aso atum methang chari chalon ajakong ke ningkan 70 sose aphisi Assam Sorkar pen gazette notification pangdakpinlo. Sarthe Ronghi penang an akangsai mate ukil atum ke adai kedo abangphu aphan adai kapatu akele litpik pen ajok jut-ikok atum ta dopiklo seta Traditional Village Court ateng pen ke adai lapu-an kesopik enlongle pusi lamthe jaipon. Jasemet pherangke atum athengno kejaikang alam arju-ik sinang. Mane pini amei alam pathak than. Pini amei ke Traditional Village Council. Village Council asong. So, amei ke program ke masa. Warna kado be Karbi don di ba chingmai chingsai nang samde. Itum ta mathalo, inang alam, itum kita itum bori lo, kita alam, kita alam. So, ting pen kado kali, sardoan atum ta, inang alam ke, charli ponlongpo pusi ta, charli ponlongpo pusi. Tangte lason athak aphong kaprek, lason amei meeting pado kap, pado kap. Nelitum chiklo jeni bak dolo, mane, Padoran Traditional Village Council dokta boxer pado. Non sami la, ni chiklo, ni chiklo, non longni longthom bak dolo, June chiklo ta longthom bak dolo. Song kasi havar tin pen ta nangkehang. Mane do seta netum nang ta sai do ba ba do ya tham ne. Adu bari doan na ka kehang no ang ketum adu ne dalan. Ako chiklo chiklo le klembom na. Kusi kape kape chiklo si kipati ko na song. Tangte isiman along penang an arjulong long lapen Christian agaonbura latang ke Hindu dodo atum dodo longle, Hindu arong ke Christian atum dodo longle de iti gaonbura atum. So patha nangli hin de pilo puji. Lake Traditional Village Council pen ke lake isi adhormo, mate Christian, Hindu, Muslim lapu alam avelo. Lake pudam abang ke tribal atum. Inglong aso do-an. Dak abang ke nangli Tiwa tahai, Dimasa tahai. Mate kopine kaprek akhei tahai. Seta tribal atum do-an aphan abang ke Traditional Village Council abang ke isivet si do. Lapen kadokave aphan ta ingsai unlo. Tribal aso do-an aphan ke. Customary pulote custom ke ako pen kosonsi nangkeklem ma. Ako pen nangkeklem kecho kedo kethak keklem kedam koson ma. Ba keso kehang ta ako pen kosonsi keso kehang ma, laso atengsi hang nangpo. Ba laso atengsi klemdam nangpo, ba bisar pen laso atengsi bisar nangpo. Ante customary lo. Lake dhorom alam vangvelo. Nangli komane ke Hindu tahai, komane Christian tahai, komane Muslim tahai, ba komane Lokhimon tahai, tahai vangvelo, dak abang ke. Itum kelang dam ke customary law. Ante custom ateng kosonsi do. Ani adhek arong asar atum abang ke ani ot adu pen kematha si pen kematha pen si labangso alam aputhak. Rong gaonbura atum pulote keso adorsi do pame ni. Laso alam ke nelitum pen het workshop along ta thanlo. Non abangke arpu thepiklo rong asar atum abangke laso ateng pensi, kopilo pu ajakong thepiklo rong asar atum ke. Laso ateng pensi arpu sitame thepiklo non. Lasi aphrang ateng a-ot ador abangke non abangke chelar nangpo. Non abangke kedo kethak kecho kedun pen danglok, even kachingthang anta, itum thanlo chingthang, building sumpot kachingthang anta non abangke hako pen kechelar nangpo. Ate non abangke ajakong ta dolo, sorkar pen ta ajakong pilo, aman ta dolo, lapen te non abangke arpu ta thelo. Laso apotsi kadokave ke alangtum chelar nangpo pusi itum pini workshop along si thanlo. Tangte la Duar Bagori angkangpi along, lapuson ajai mek along an tong dengthu lang ne? Non longni dolang, isi abangke Kohora, isi abangke Rongbonghat. Abangke 21 May lapen 27 May. To, choro. Oh, pini labangso kevang aputhak nanglihin pen pilo kipuji, pini labangso nanglitum certificate longlo di, gaonbura atum hoi pen. Nangtum ko-an ajor dolo ante la gaonbura atum ahin pen? Nangtum la certificate longlok pen. Ajor ke pulo tangte, ajor ke methang le chepavi pulo ante avibompo. Athe council longlok ahut sitame 1954 pen pu alam pen pulo. Laso aputhak ke. Laso certificate ke. Traditional, mane, pilo TVC, Traditional Village Court ba Village Council. Lake 1951, sorry, 54 pen. Sita, ilitum ali chepado thekthek. Council atum ta klem thekthedetlo, along ba along organize nang pevang pevang ta arjun longle. Sitame non abangke, non ta nangpi-etlo rong asar Duar Bagori aphan already kipitangsi 134 lo. Kechokche ta ajak dokoklo ta, asong bong pen ke submit damtang abangke 118. Lang nelitum submit damlo. La 118 arong atum amethang cheharjak thekma, thekthema aputhak alamsi, penang thektheda ajoinesi pini nelitum amethang ajakong chinidetlo mati. Laso ajoinesi nelitum siki padolo pini. Nelitum advocate nelitum kechonlo, lasi churupiklo alanglitum aphan ta advocate. Atum aphan ta bangphli advocate atum ta nelitum along vangsi, labangso siki nelitum pilo. Lapen number hini abang lalo nelitum Duar Bagori MAC, EM, EM sir, education in charge. Alangli ahin pen tame, nelitum aphan kecho kedo kadokave aphan kedam kevang aphan do. Nelitum aphan do. Lason thasi non longni dolang, hala longni along anta alanglitum cheram bomlang. Lapen lason thasi nelitum akemang, nelitum aning kehang do, je rong asar, atum tin arong asar atum aphan sitame, la pilo Thongpharla. Arong tin arong asar along, arong aphan sitame Thongpharla kepirepji aphan abangke Duar Bagori EM alongsi ningjeje ta, lapen ningje abang avibom pusi neli arju ta arjulongle lang. Lapen non kedamtang kechun ta, ilitum Duar Bagori along kechun asonthot ke along apet Karbi Anglong ma, laso certificate keron ke neli theklongle lang. Lasi laso pen pulote ilitum aphan nangcherap nangji EM sir sitame. Sikur adhorom pen che-osi Honghari adhorom kevangthu. Nijang Karbi Anglong kaparlo lakha sirkep Amreng constituency arlo Arnam Teplong arong along Sikur adhorom pen che-osi Honghari adhorom kachevangthu. Bangso amei pini Aru achiklo niphai 14 arni Arnam Teplong along Sikur adhorom kekroi atum Honghari adhorom mate aron ban kachevangthu amei along Biren Teron pen mei charipon along rong asar Borsing Inghi, Koilan Ashram meiphu WKA Robin Chandra Boro, Joysing Terang, kongchunbang Janjati, Chandra Sing Tisso, dunmeiphu Karbi Honghari Dhorom Amei, Dhonsing Tisso, AGS Karbi Honghari Dhorom atum chetongdun pen mei ardi pidun rinti. Bangso along hako pen phusar phisar atum jutang lapen nimrokom chorkli chophejo along kacheraplok ajoinesi Sikur pen Honghari vanglo. Sikur kedun nangjui alamthe ke Mizoram alongri along kam kangdat dam ahut kecho kejun kelongle ajoine Christian adhorom along chepa-okdunlo pulote kecho kejun nangrapdunpo pusi chethanpon. Halaso apor pirthe adangpi isi kaphere meme akeso Covid mate Corona keso kethepik ajok hem an kevangji ta kelongledet ajok Mizo akhei atum Sikur nangdunlote nangdodun longpo pu ajok Sikur dun nangjuilo. Seta nehem nepo nepai atum ke Honghari adhorom lasi nelita puthot kai amang atengsi Honghari vanglo. Nelitum Sikur kedun bang throk lapen non bangpho ke Honghari adhorom along chevangthulo. Rajen Tisso, Sermilin Ingtipi, Roman Tisso, Samti Tisso atum pusi pherangke athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Menon, puthot ilitum along aning keme, la alanglitum, ilitum along pini Honghari adhorom along Christian atum nangchepa-ongdun laso amei lo, lasi laso aputhak kadokave sitame so-arlo amei tiripi atum, lasi kadokave ning arong pensi pini nanglitum aphan mate la Koilan Ashram atum kethe keding atum. Ladak kachingrum nangkok alamthe lapuson iklo. Nelitum Karbi akhei atum hako pen ta ilitum adhorom ke Honghari. Lasi ladak Arnam Teplong edon ihem arisomar, risomar kalilo, sarmarlo, labangso arleng abang ningkan ko-an ne Christian adhormo si klemdunlo. Halabangso oso abang Christian atum akerap longpo, lapen itum Christian adunde pulote itum thangta kejoi nang, kerap longledetji. Halabangso kachonta dam adodun, kedo dam adim ke Christian adhorom saise. Amat labangso oso dak kedo kejoi kinangji aphan, akerap longji aphan ta dak Christian dunjuilo. Christian along si adunde pulote itum thangta kerap nangpipe lapen dak dolongle, lasonsi kaningje pon amatsi oso abang dun nangkoklo. Labangso alamthe, labangso oso abang chevangthulo non ladak Arnam Teplong. Amat neke Christian dunjui. Christian dunjui amat pi apotlo dunjui ke pulo, amat o hadak ke Christian kalite dolongle tangho, pen akerap thang nangpipe pusi ke pukok. Amatsi ne asai jokji amat dun nangkoklo. Tane dhorom ke Honghari binong apot, neke dak chevangjui ke Honghari si doji pusi oso abang rong asar aphan, api apo aphan charjulo, la amatsi pini nelitum kadokave rong asar lapen api apo ahem bang hemthe atum chelangpet pensi, itum Karbi Honghari Amei mate nanghangsi pini labangso Honghari Amei kepado lapen ke halabangso oso aphan ta nelitum Hemphu Mukrang Pirar Sinja lapen Longri Longpat Arnam aphan chakri ponsi labangso oso aphan nelitum lang arsi si pini Honghari chevanlo. Halatum kevang abang ke dak ahempi abang ke Honghari angse akai penta. Seta labangso arleng hai atum echor lapen ke asomar banghini si pini Honghari along vanglo. Latum chinilo Karbi Honghari, Karbi akhei ke adhorom Honghari. Karbi pute po tiri. Pinso alongsi arloso atum dun nangji. Arloso along le pinso atum kedun nangji kali. Laso alam chini pame pensi pini Honghari along puthot chevangthulo.